Hello Mising réngam, appíng kumpasudung Jonai amo sokké. Ngolu lendung anu bédangém mala. Ngolu lendung anu lakorém síkla. Ngolu lendung anu bédangém mala. Ngolu lendung anu lakorém síkla. Írroi, írroi, Mising réngam írroi. Írroi, írroi, Mising réngam írroi. Ngolu lendung anu bédangém mala. Ngolu lendung anu lakorém síkla. Silo élé angu opín kam ainé tarung. কথাই বিচাৰোঁ, দধিয়া লাইকা ৰাইজ মৰ্যাদা সহকাৰে সংস্থাপিত হওক, সুৰক্ষিত হৈ থাকক। Silo élé angu opín ngolung gíti bongdubong. Kom imang no Sírsang amai dé. Édé kébangé édílo sin turyar lamang silo. 50 bosor léri so supak sídílé ngolu yame Sírsang ba Poriné kokuri dé. Odokké éjon kírí dé, ané apo kírí dé dukun sogela sém kangkan mé hét konam sé lupa bidung. Sé TMPK simayé, sé kosin motum lamayé, sé kosin daktum lamayé, odok mimang dém sé kosin daktum lamayé, motum lamayé. Édé agom dépak sé ain birik sém léngkan bidung. Írroi, írroi, Mising réngam írroi. Írroi, írroi. Sawan Guri nípak sém kangkanpé bilet bonam légapé ngo Takam Mising Porin Kébang lokké ngo bilang ngo aipé mépola ngo nolum asédung. Hémpé je ngoluk Jonai réngamé TMPK aín bírík sém gídungsunam légapé Jonai takam réngam lopé ngokké asin aya sokké bulum ngo kumríksudung. Ngoluk Mising réngam sé sin, aiké réngam sém kíngkír réngam bimonam légapé, jeneka eta ngolu kangkanpé agerém gerkindak, gerradak, aru ngolu ager sé kampodak, kayumdak. Ai kampopé next program sínam sin ngolu réngamé gídungsigel iyépé émna ngo ngok torofor pora ngo akha rakhi. Ngolu Sírsang asin lenné, opín sok mimang ajoné. Duné sém besi bilai kinnam dém mison sula. Iyé toson sula dung. Iyé patnama. Ngolu Sírsang asin lenné, opín sok mimang ajoné. Ngolu Sírsang asin lenné, opín sok mimang ajoné. Mising réngam sém gígur bopéné, ngolu opín sém dagur bopéné. Ngolu TMPK silo aín bíríké. Ngolu Sírsang asin lenné, opín sok mimang ajoné. 50 bosor araso, 38 bosor ko sé hongkoton léri so ngo, mane agerém germina. Odokké, édílopé simayé, odolopé ngo dumínyé. Ei aín bírík sém kanggela ang sé pítadung, aru dumín layépé émna ngo mésudung, aru ngoluk manyi dé, ngolu mapu érung émna, silo mésudung ngo. Édé. Takam ngo kumdu silo 50 bosor ikabo TMPK. Aín dítak bírígé, dítak dugrígé, dítak dígríg sakkong luga. TMPK sém ayala mosila. Bí ngoluk turgíng pargé. Dun résam mési bilai kinnam dém bison sulai. Okol yutang taiyok, agod okol dun kinyok, okkom gertang tallai. Supak appíngé 30, 31 January 2021, Dhakuakhana Manmura Bongol bayé, Palasa Miya School bolo. Odokké 6, 7 February lo, Majuli Jengraimukh Higher Secondary bayé, émna ngolu TMPK tini kébang rusék. Odokké sémpé ngoluk Takam Mising Porin Kébang ké sé aín bíríg sém Jonai amo so bulu 2 din ko 16, 17 so January so ito.